Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, oeqsiq bala 11 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv uqdzan-aq, smq ir-euq aryamq mrtsoeq-eu laer garkawv kawvma taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Yawrlav sanqbof yawhuiq 2, yawzaq 21-anr nae 27-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Daeyar deuq-or, nawmaf taqguv. Laqkhaq caer-awr nuisar za-awq. Nawmaf gharduq zanqler paq-aer Sanqpaq Miqyaer mrnaeq-euq mae. Jeqzaq deuq-or, nawmaf taqguv. Gavkhanq nyoerjawf ni javluf-awr, arbawr arsiq sanr duidui-awr, siqguq arsiq hawr-eu aqgaf maqdzaq jir coer ni javluf mae. Zir-oq zaq-or, laqkhaq caer-awq. Nawmaf jan-eu Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer lafkhoer caer-awq. Aqyawf tsaq-eu dawr-eu mirnae, nafngae loq-eu uqyaer khoerbanq tiqbyan tiqlof biflaf-euq mae. Nafngae myangae loq-eu uqyaer dzeurlar ngae biflaf-eu lof-aer, yamqlawv tsaqni biflaf-euq mae. Caerdiq dov-eu pucu cu-awr, aqgaf dzaruir saqloq tsir deuq tsirlaeq dov-eu duqkhawf lafkhoer maqder lerni yoerka luf mae. Nyaerbanr bafmaf dovle ngae khof, khardzaq cawv-euq jeq dawqtawvluf, nawmaf-anr ngar tsoeqkhof naeq ma. Nyaerbanr guirmaf nawmaf jawrgar pyaeqlef-eu yawsanr ghaq ngar ma. Dzaq ngae maqjir, dawr ngae maqshuf, guiqlanq yawdzanr za-eu mirnae, zanqler paq-aer ghae-eu guiqlanq bifnaeq laf-euq Miqyaer pyeuf-eu nawmaf-euq Sanqpaq Miqyaer-anr nawmaf ya jaceuq gar keuv mae. Aqcawq ja bu ja doer-eu jeq, ngaq-euq tsawrhaq deuq khoertav tiqjawr-iq maqpar keuvle mae. Khoerngae jawr, Irsaqleqlav-or, nawmaf-euq ghanrcae ngar jawr-awr, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar-aq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-awr, Miqyaer nuighaq maqjawr-a laer nawmaf-anr siqduq ler taef-a. Aqcawq ja bu ja doer-eu jeq, ngaq-euq tsawrhaq heudeuq khoertav tiqjawr-iq maqpar keuvle mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Ngaq-anr-aq, noeqpov lar-eu maqbaw nya laer aqdui tiq ghaq-iq maqaer nya-a. Tiqpov nav maqmuiq-eu garma-anr, tiqtsanr nav manr dzaeq-eu garma-anr, irbyov ghae-eu khawf javlar nya-awr, nuima-anr ghawrmawr-anr maqngaer ler coer paq-aer ghawqmyanrni deuqlar nya-euq mae. Ngaq-euq cawq tiq ghaq jirbaq dawrdawr-aer, yaeflar-eu javghaq dzaqdzaq-aer ghawqmya khof daef-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf-anr zanqler paq-aer ngaeqghae naeq-euq mirnae, 25 khof byanni yaeflar-eu jeq maqdzaq maqdawr ni jawrnya-euq gar noeqmawr-eu hawqbyawr lawr-euq maqmyanr lar-aq siq. Nymq-mr aqyawf pyur ghawqmyani za-eu gar mrluf-awr, miqzaq ghaq ghae bym duidui-eu uqtaf, aqbur aqli deuq ghae Yeqsur-anr nuigaq anr-eu mae. Shaqzanq naf-eu deuq jawrgar aqyawf ir ir-aer, garkawv ghawqmya jeq mr maeq dzaq maeq maeq-eu, shaqlar ngae cawba naeq-eu heudeuq mrluf-eu mae. Miqyaer-aq, aqdui-anr tiqjawr-iq maqbyaerdzae-a. Dzeurlar ngae aqdui maqmuiq-eu jeq mr-awr noeqpar lar-euq lof-aer, nymq-mr aqjox-aer daefghae paq nga laer aqdui tsergeuf nya-eu mae. Aqdui daefcawv yaf-eu lof-aer pardaef dav ghae nmr lor. Noeq-eu taef-aer noeqpar-awr maqdaef par-eu lor. Maqngeur nar, nyaerbanr bafmaf dovle ngae khof, khardzaq tsawv-euq jeq dawqtawvluf tsoeqkhof naeqlaf gar noeqtmq-awr, Yeqsur jawrgar caevghae nmr lor. Aqdui iqbax noeqpov-awr, aqyawf lavtaq naeqlaf gar, bibuq-ir naeqlaf gar noeqtmq-awr, aqyawf-anr pov nar, aqyawf ghawqshaq gaqnya duidui-eu mae. Dzeurlar ngae-euq garkawv maqjir-aer pyeuftsaf ghae-euq khawf baw taef-a. Aerkhawf, Miqyaer-anr ghoe-eu deuq gharduq, maeqhu paw muiq-eu yawshaef bya-eu aryamq, Miqyaer laeqhmq taq-euq gar aqdui noeqtmq khar za-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nuima nanqyuni taq-awr guiqlanq huiq-eu lafkhoer, ngamaf nawr jawrgar lar-awr dzeurlar ngae, ngamaf daefdzeur yaf-eu jeq nawq-euq aqkuir dawqpae bafbymr taqlar-euq ma. Ngamaf-anr kharngeur-eu lof-aer hageuf naeqlaf-awr, ngamaf yawdaef daef-eu lafkhoer nawq-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-eu hawmuiq-eu jeq bipyeuf dovlar yawq. Aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer hawmuiq-eu jeq bidov lar-eu gharduq, Miqyaer nuima maqcawv ni mrluf mae. Miqyaer-or, nawr ngaq-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngaq-anr kakhof ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngaq-anr kakhof ghaq. Huiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, iqmalavshav naeq-aer maqtser huiq nga. Mqdzeq dzaqlaer nae maqbaw byov nya. Tiqjawr-iq maqpar lavni zif-a. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, yawqdzer navluf naeq-aer maqtser muiq nga. Iqbax mr-eu mirkhanqzaq-anr kakhof laf. Maqngaeq le ni Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngaq